Basuri boy. Oh, kana oh, mainom ni mo na. Oh, sige, birahin na, im na. Muna akong basuri boy nga diri dapit sa Zamboanga del Norte. Oh, basura ha. Oh, da. Okay. Lami kay Migo. Oh. Ha? Lami kayo no. Dali na tuba na po din unya. Tuba din unya Migo. Nah, sama nang gipamunit mo dia. Kana Migo mga basura gid ba? Ani basuri boy. O kinsa na kailaan ay so comment lang mo dira. Kay mo ni ako ang basuri boy diri dapit banda sa gym. Gym mo. Gym na. Gym ba ni Migo dili? Gym, tara gym. Uy! Migo! Atay Migo naram day ka Migo. Tabangi imo ang Migo katong kuan ni kumanda na tuba dayon Migo ha. Tuba. Okay ra ka mo magtuba dili. Sayo Migo be, sayo. Okay kay Migo. Oh. Den unsa pa magyud? Unsa man Migo? Dula basketball ti Migo magdula. Oh. Grabe akong Migo, dula basketball oh. Migo! Shot Migo. Patay. Oh, grabe Migo. Shit Migo. Oh, patay. Ispatira Migo eh. Grabe. Sikat kay Migo. Patay gyapon Migo. Grabe. Ispatir man dai ni si Konday. Oh. Grabe. Shooter kayo ba? Dan ini kumandan na Migo. Kuandayon tuba dayon no. Tuba. Shoot. Grabe seperti raw. Player gid kami go sona ba. Mo ni mga amigo dire sa Zamboanga del Sur. Grabe, wala-walahan raman. Otro na amigo, otro. Si shoot. Grabe, wala man, wala. Balik. Tura. Wala gyapon, shot gyud kay ma-shoot. Grabe, ispatira Migo. Sa mani isa ka Migo na to. Usa na tuba? Ha? Unsa tuba suka? Uy. Sobrang sito. Sunod na tagaan ka na og kwarta aron makapalit kag sito. Kuyo kwarta Migo. Para palit kag sito ha? Yan na basura ba? Imo rin na ibaligyan niya aron makasapi tuba na po dayon. Ha? Lawe naman to. Dalit. Tanaw sa dire Migo be. Man mga special English dire sa Zamboanga del Sur. Ini maghumanig basura. So tuba dayon ni sila tuba. Basuri boy. Subuon mo ni so patuog gid sila. So ang iyang kauban ani mga upat man sila kabuok. Kaning gadulag basketball dire kana. Migo. Siya Migo nga mudula pag basketball. Di man masyat Migo. Otro. Grabe sitira kayo eh. Mao na sila. So napan ni sila Migo nga grabe manginunig tuba. Tapos basuri boy. Unsaon man na nimo? Unsaon na nimo? Baligya. Kung naisobra diha kuan kaning sito, imnon po nimo, imnon. Unsay ngalan nimo Migo? Injil. Ha? Injil? Apelyido nimo? Injil gyapon? Grabe Injil eh. Dula man duwag basketball bi single mo. Single mo na, single sige, single. Single mo na, single. Ikuha man nimo akong cellphone. Nara day sa kwaday. Sige, single mo na ha. Allah. Kasiyat man. Ikaw. Allah. Siyat Migo, siyat. Wala ni awas man. Bira, isa-isa.
Ala, di mamasat bigaw. Isa pa, isa. Isa, kala ma-shoot yun. Ana, di ka masyat bigaw yun. Saan yun? Na, di ka doon. True. Ah, patay ka. Ito na. Oh, Basuri Boy, mga special tuba boy. Tuwa pa ito isa, sibat na.